قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Къуран аятланы маъналарындан 95-нчи дарсыбыз, Суратун Нисадан. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخش деп айта. أي ليخف على اليتامى, етимлеге къоркъугъуз дей. Кимлер? الذين, алай адамлар. Масала, бирев оьлдю, ону ювукълары къалды, дюр чю. لو تركوا, шо оьлген адам оьзюнден сонг къойгъан мал бар. Яда къойма тура, оьлме тура, масала. من خلفهم, оьзлерден сонг къызлар да бар. ذرية ضعافا, зайып зюррият деп айта Аллагьу Таала. Не обязательно къызлар. Гьатта гиччи яшлар бар. Нечик къоркъсун деп айта. Шолар зая болмакъдан, шолагъа гьайын этме тарыкъсан. Гьали бар затын уьлешип къойсанг, тийишли адамлагъа берип къойсанг, сен къоркъмагъан боласан, шолагъа беспокоиться этмегенсен, шо яшлар саялы. فليتقوا الله, Аллагьдан къоркъсун деп айта. Шолай гьайсыз болуп къалмакъдан, етимлени ишинде. وليؤتوا إليهم ما يحبون. Шо бирев оьлгенде, шону яшларына болагъан яхшылыкъны этме къарагъыз. Сизин яшларыгъыз сизден сонг къалса, сен нечик сюер эдинг сени яшларынга башгъалар болгъанны? Шолай бирев оьлсе, къарап гьайын этигиз дей. Магъа тарыкъмы, не сюйсе болсун деп къоймай, къарап къардашланы арасында шо гьайын этеген адамлар болма тарыкъ. Гьали гелейик бу аятны маъналарына. Себеби бу аят Аллагьны янындан тюшмеге. Жагьилия вакъти, ай, дин гелгинчеге араплар, бирев оьлюм гелсе биревге, ону янында баягъы токътай ювукълары, дюр чю, гьар бир. حملوه, огъар айта болгъан: «Я, сен оьле турасан, оьлгюнче садагъа эт, садагъа эт», — деп, бары да малын пакъырлагъа, мискинлеге берип, яшларына бир зат да къоймай къоя болгъан. Ондан сонг о яшлар оьлюден сонг адамлагъа харли болуп, зая бола болгъан, ярлы къала болгъан. Аллагьу Таала шо аятны тюшюрген, Аллагьдан къоркъугъуз деп. Шолай затны этмекден Аллагьдан къоркъугъуз. Шо оьлеген адамгъа шолай затланы айтмакъдан да къоркъугъуз деген. О шариатны, о садагъаны о ери о тюгюл. Садагъаны яшавунда этме тарыкъ эди оьзю. Этип садагъаны да яшларына сакълап боламыса этсин. Амма садагъа этип яшларын ач этемиса, уьлешип яшларын амалсыз къоямыса, о вакъти ярамай шариат. Сен биринчи борчунг ювукъларынгны сакъламакъ. А сен оьлген сонг, тем более, дагъы да бек сагъа тийишли. Сен нечик етимлеге къарасанг деп айта, Аллагьу Таала сени етимлеринг сенден сонг къалса, шолагъа да Аллагьу Таала шолай яхшы адамланы къаршы этер дей. Мундан англашылды, сен нечакъы яхшы болсанг, сеникилеге де яхшы болажакъ. Сен биревге яхшы болсанг, сагъа Аллагьу Таала яхшы адамланы къаршы этежек. كما تدين تدان. Сен нечик болсанг, сагъа да шолай болажакъ. Бир адам яшавунда етимлени гьайын эте болгъан. Бек. Я, не ол бек гьайын этесен деген заманда, Аллагьу Таала шолай деп айтгъан: «Мен етимлени гьайын этсем, Аллагь меникилерин де гьайын этегенлени болдуражакъ», — деген. Аллагьдан къоркъсун, وليقولوا, ва оьлеген адамгъа айтсын дей, قولا سديدا, тюз сёзню, тюз сёзню. Нечик? بأن يأمروه, огъар буюруп, بأن يتصدق بدون ثلثه. Садагъа эт пакъыр-мискинлеге, только уьчден бир пайындан азгъа. Масала, биревню, лап азын алып къояйыкъ, 30 000 манат акъчасы бар, дюр чю. Шо оьле турамыса, гьали шо адам аврудумуса, оьлме тура гьали. Шогъар садагъа этме ярай 10 000 манат булан. Къалгъан 20 000 манатгъа тиймеге ихтияр ёкъ. Оьзюнюки буса да ихтияр ёкъ. Шариатда огъар айта, оьлюм аврув булан авругъан адам, как оьлген адам йимик уже. Шону ихтияры чыгъа оьзюнден, акъчадан. Шогъар айтып, айтыгъыз дей, гьали сени уьчден бир пайына ихтиярынг бар, боре дагъы артыкъны уьлешме ихтиярынг ёкъ. Шогъар англатып, арив кюйде, тюз сёзню тартмай айтыгъыз дей. Гьа, мен бары да акъчамны мадрасагъа берип къояман. Ёкъ. Ихтиярынг ёкъ. 10 000 манатынгны бер, къайда сюйсенг. Къурдашынга бер, мадрасагъа бер. Амма къалгъан 20 000 манатгъа тийме ихтиярынг ёкъ, яшларынг ярлы къойма деп, шолай айтыгъыз дей. Дагъы да маънасы бар, тюз сёзню айтыгъыз дегенде мунда, ай, етимлеге, етимлеге айтыгъыз дей. Гьали айтылмай къала кёбюсю. Гьали бирев оьлдю чи, ювукълары айтсын дей яшлагъа. Вёрегиз, къоркъмагъыз, пашман болмагъыз, къыйналмагъыз. Сизин атагъыз йимик мен ата боларман сизге. Анагъыз йимик мен ана боларман деп, къатынгиши бар буса, олар айтсын. Шолай яшланы юреклерин алыгъыз дей. Динибиз шолай чакъыра. Сонг да Аллагьу Таала айта: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Бек Аллагьу Таала къоркъув бере тура мунда гьали. Алай адамлар, я ашайгъан етимлени малын зулму этип, негьакъ къарап, гьа, атасы оьлген, баягъы бола чы, биревлер бола, бизнесменлер ишлей атасы булан, баягъы яшлар да билмей деп, хамп деп, атасы оьлгенде малын яшырып къоя, тюзюн айтмай, къайда неги бар экенин яшлар да, къатынлар да билмейгенлер бола. Шону этегенлер, олар ону малын алмай, олар ашай деп айта, къурсакъларына толтуруп яллайгъан отну дей. Ай, шолар алгъан чакъы зат, шо оьзюгер къыямат гюн жагьаннамны отундан от болур дей. Шо от булан бирче, шо ашагъан, оьзлер ашагъан дюньяда от бар чы, шо от булан бирче سيصلون سعيرا, жагьаннамгъа гирежек дей. Саиран неге айта? Бек яллатагъан. Гьали бола чы бир, не зат англашыла, бек яллатагъан от деп неге айта? Булай да жагьаннам бек яллата чы. Ай, шо етимлени малына тиймек, шунча да бек яллатмаса иримейген затлар бола чы. Шунча да бек азап болажакъ шогъар, етимлени малын ашагъанлагъа. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали бу аят себебине къарагъыз. Неге тюшген бу аят? Кимлеге Аллагьу Таала ачувланып айта? Гьасили, Гъатафан деген ерден бир гишини эркъардашы оьлген. О эркъардашыны етим яшы къалгъан. Бу эркъардашы бар чы атасыны, къардашындан къалгъан малны алып къойгъан. Гьали ашайгъан деген заманда не обязательно ашамагъа барып. Шону сен алып пуч этгенсен, есисине бермегенсен. Не затгъа сюйсенг къолла, ону просто ашамакъ деп, ашама ярамагъан сонг, къоллама да ярамай, бириси затлар да ярамай. Зулму этип, шо алгъан болгъан. Шогъар Аллагьу Таала ачувланып, шо иш ярайгъан зат тюгюл деп, озокъда, о бусурман адам болма тарыкъ. Капир адам этеген зат, огъар и так да биз сёйлемейбиз, не сюйсе этсин, оланы дини ёкъ. Амма бусурман адам шону этсе, шо отну ашайгъан адам деген. Отну ким ашап бола? Шо отну ашап болмаймысан, етимни малын ашама. Муну маънасы, озокъда, о гиши ашагъан кюйде тавба этмей ва малын къайтармай оьлсе, шолар шо лап яман ерине гирежек жагьаннамны деген. Англашылдымы? Къарагъыз, мунда айта дагъы да, хабар гелген гьадислерде бар буса ярай. أن آكل مال اليتيم, етимни малын ашайгъан адам къыямат гюн тиргизилежек. والدخان يخرج من قبره, шо адамны къабурундан тютюн чыгъа туруп. ومن فمه, авзундан тютюн чыгъа. وأنفه, танавундан тютюн чыгъа. وأذنيه, къулакъларындан тютюн чыгъа. وعينيه, гёзлеринден тютюн чыгъа. فيعرف الناس, инсанлар бары да билежек, أنه كان, шо адам, يأكل مال اليتيم في الدنيا, дюньяда етимлени малын ашагъан адам экен. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Муна шолай паровоз йимик, жужум йимик тютюн чыгъа туруп, шолай чыгъажакъ дей. Муна шу гьадисден де англагъан адам, шолай болма сюймейген адам, биябур болма, сакъ болсун етимлени капегине тиймеге де. Аллагь сакъласын. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.